Gaa^li^li Saengv, Naa^saa^letv Mungv. Gouv fienx mbuo dauh mienh, ninh nyei mbuox heuc Maa^li^yaa, dongh Yosepv duqv gorngv ziangx wuov dauh sieqv. Fin-mienh mingh taux wuov mbuoqc ninh, tov baengh orn bun taux meih. Ziouv caux meih yiem, yaac ceix en bun meih. Maa^li^yaa hnyouv wangc, maaih bieqc hnyouv fin-mienh, weic haaix diuc hnangv naaiv nor gorngv mv benx. Fin-mienh aengx mbuox Maa^li^yaa, Maiv dungx gamh nziex, Ziouv hnamv meih, meih oix maaih sin yungz duqv dauh dorn. Meih oix zuqc tengx ninh zuotc mbuox heuc Yesu. Dorng benx baamh mienh buangh nzengc njang-laangc, ninh oix duqv zoux hlo yiem hnangv jiex wuov dauh nyei dorn. Tin-Hungh bun ninh ziqc Ndaawitv nyei weic. Yietc liuz gunv Yaakopv zeiv-fun, yietc liuz zoux hungh nyei hungh. Ninh nyei hungh hoc yietc liuz maiv haih jiex. Maa^li^yaa aengx naaic, Yie maaih bueix jiex dorn, mbuo nyungc yie hnangv haaix nor haih maaih sin? Fin-mienh gorngv mbuox Maa^li^yaa, Singx Lingh oix jiex daaih yiem meih, Tin-Hungh nyei jauv oix nzieqc jienv meih. Meih ziouc duqv dauh maiv maaih zuiz, benx cing-nzengc nyei fu'jueiv. nzung ceng zoux yungh nyei hungh, gorngv lungh ndiev mienh maaih baengh orn, weic zipv duqv Tin-Hungh nyei dorngx. Ih zanc ninh leih nqoi tin-dorngh, jiex daaih yiem maanc mienh mbu'ndongx. Tin-cai mienh lomh nzoih baaux nzung, ceng naaiv dauh baengh orn nyei hungh. Muangx oc, tin-cai yiem ndaamv-lungh, baaux nzung ceng zoux yungh nyei hungh. Yungh daaih nyei baengh orn hungh, gauh hnangv jiex yaac ziux jienv njang. Ninh nyei njang tengx mienh ziangh jienv, ninh nyei qaqv zorc longx baengc. Ninh cuotv seix bun mienh maaih daaih, zien sienx ninh ziouc zoix yungh daaih, daaih gauh tin-dorngh yietc liuz yiem, weic ninh jiex taux Mbetc^le^hem. Muangx oc, tin-cai yiem ndaamv-lungh, baaux nzung ceng zoux yungh nyei hungh. Ceng Tin-Hungh, yiem lungh hnangv jiex nyei dorngx. Ging-Sou mengh mengh nyei fiev jienv gorngv nor, haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu maiv zuqc mietc. Haaix dauh sienx ninh duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv, duqv ziangh jienv yaac duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Zaangc Diex paaiv Yesu jiex baamh gen, maaih zeiv dingc baamh mienh, baac njoux baamh mienh. Haaix dauh sienx kaux Yesu maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx Yesu zuqc zuqc dingc zuiz. Hnangv Ging-Sou mengh mengh nyei fiev jienv gorngv nor, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn Yesu, wuov dauh maiv zuqc Tin-Hungh dingc ninh nyei zuiz. Duqv maaih baengh orn, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Haaix dauh sienx kaux ninh maiv zuqc nyaiv. Haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh nyiemc Yesu zoux Ziouv yaac longx hnyouv, sienx Ziouv Yesu daaih mingh liuz aengx nangh daaih, wuov dauh Ziouv duqv njoux duqv siang-yungz jiex daaih. Yie muangx nyei zuiz-mienh duqv buatc domh njaaux, m'zing maengc mienh haiz mangc duqv buatc. Yiem mienh nyei buoz-ndiev nyei duqv bungx nqoi, m'njormh nyei mienh haih duqv miev daaih. Ziouv Zaangc Diex oix ceix daaih baamh gunv mbuo, baengh orn nyei hungh dorn Yesu doz benx baamh mienh. Ninh maaih hungh lingc, maaih dongh hatc maaz, mbuo horngh haiz yietc liuz yiem nyei Ziouv. Bun lingh wuonh baengh nyei mienh duqv zorc longx, m'njormh duqv nyei mienh duqv muangx haic. Maaih mingh nyei mienh aengx haih duqv nangh daaih, lungh ndiev mienh yaac duqv haih kuv fienx. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn Yesu, baengh orn nyei hungh dorn bun mbuo caux Ziouv horpc hnyouv. Mbuo nyei Njoux Ziouv, Yesu Giduc, bun mbuo caux Zaangc Diex maaih baengh orn. Zoux Ziouv nyei win-wangv nzuonx daaih zoux doic, dorng jaax nyei mienh lorz guaax zien jaax. Yiem loz-zuqc zuiz ndoh nyei duqv bungx nqoi, jomc kouv ga'naanh ziouc duqv buangh hec. Baengh orn nyei hungh dorn Yesu Giduc, bun mbuo maiv orn-lorqc yiem kuonx fiem nyei lungh ndiev. Maaih njien-youh yiem zaangc nyei Ziouv. caux Yesu juangc maengc ziangh, sienx baengh orn weic maaih Singx Lingh gunv, sienx baengh orn weic maaih Ziouv Yesu. Ziouv Zaangc Diex, Ziouv se dauh dorn bun mbuo baengh orn nyei hungh dorn, Yesu tov benx baamh mienh. Ninh maaih hungh lingc, maaih dorngx hatc maaz, mbuo horngh yietc liuz yiem wuov dauh Ziouv. ສະບາຍດີ meih longc nyei saah? Baengh orn nyei fai? Longx nyei fai orqc mbuo? You didn't have to translate that, did you? No, I just, they're all smiling, so I'm just saying something. We're so thankful. We love you so much. This is our family in Jesus Christ. Ninh mbuo gengh laengz zingh gorx Tin-Hungh orqc. Ninh mbuo laengz gorx zingh Tin-Hungh weic naaiv se benx ninh mbuo nyei hmuangv doic, benx dongh sienx Yesu mienh hmuangv doic. So throughout the holidays, right, Thanksgiving and Christmas, all families come together and we get to come to be with you just for this weekend. Hnangv mbuo buatc taux mv gorngv laengz zingh nyei zipv fai Yesu doz benx dauh baamh mienh nyei zipv fai orqc, mv baac weic mv norm qangx daaih ninh mbuo duqv caux mbuo benx jiu-baang hmuangv doic daaih gapv zunv. See, and sometimes when families come together, some people say it's the best experience, and some people say it's the most depressing and sad experience because there's a lot of fighting between families. Liuz hmuangv doic daaih gapv zunv orqc, maaih mienh gorngv, Ov, naaiv gengh benx longx jiex nyei ziangh hoc. Maaih mienh gorngv benx, Ov, naaiv gengh nzauh jiex nyei ziangh hoc, kuonx hnyouv ziangh hoc, maaih ziex nyungc nyauv ziangh hoc, weic zuqc maaih deix hmuangv doic mv horpc fim dongh eix, maaih sic. Yes, does anyone have those experiences? Sometimes families can be a blessing, and sometimes they can even be a headache. Hnangv nor fai mbuo duqv jiex fai, deix baav mbuo hmuangv doic orqc benx fuqv orqc, mv baac hmuangv doic deix baav benx mbuo hoic mbuo nqorngv mun yaac maaih nyei orqc. You see, when we come together, oftentimes it's because we were broken and we're sinful, and so we're focused on ourselves. Maaih camv yaac mbuo gapv zunv mbuo maaih sic naaic weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh orqc. Zuiz-mienh naaic mbuo maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo buatc mbuo daaih gorngv mbuo mbaaix fai mbuo huv fai mbuo mv horpc caux Tin-Hungh orqc. Liuz nor weic zuqc mbuo caux Tin-Hungh mv horpc daaih nor mbuo caux mienh yaac daaih mv horpc nyei. But there's a different type of family that's pictured in the scriptures, and that's the family in Christ and focused on Jesus. Mv baac aengx ih hnoi ninh gorngv taux maaih yietc nyungc ganh nyungc hmuangv doic, gorngv taux gorngv sienx Yesu mienh hmuangv doic, dongh wuov ninh mbuo mv nyungc hmuangv doic nor, ninh mbuo zunv dingc mangc dingc Yesu nyei hmuangv doic. So if you want to know what this whole book is about, from the beginning to the end, we're just going to look at one verse at the very end. This is what it's all about, Revelation 7. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mv buonv sou Ging-Sou naaic gorngv taux haaix nyungc orqc, nor ninh mangc yietc yiemc Ging-Sou hnangv. Mv yiemc Ging-Sou naaiv gorngv taux orqc, mv buonv sou nyei mouz deic, yiem wuov Laauc Yaangh Sou da'cietv zaang. So this is a vision that was given to one of Jesus' disciples named John. Naaiv se orqc Yesu laauc yaangh bun ninh nyei gong-zoh Yo^han. He said, I looked, and there before me was a crowd so big that I could not count. Every nation, every tribe, every people, every language standing before the throne, before the Lamb. They were clothed in white robes and with palm branches in their hands. And they were crying in a loud voice, Salvation belongs to our God who sits on the throne and to the Lamb. Naaiv Laauc Yaangh Sou da'cietv zaang da'juov yiemc taux da'ziepc yiemc gorngv, naaiv deix sic jiex liuz, yie mangc ziouc buatc mienh camv haic, maiv maaih haaix dauh haih saauv duqv zienx. Ninh mbuo yiem maanc guoqv, maanc fingx, maanc nyungc mienh, maanc nyungc waac daaih souv jienv hungh weic caux ba'gi yungh dorn nyei nza'hmien. Ninh mbuo zuqv jienv lui-ndaauv baeqc, buoz nanv jienv ndaauh-normh, yaac heuc qiex mbui nyei gorngv, Njoux en yiem yie mbuo nyei Tin-Hungh, dongh zueiz jienv hungh weic wuov dauh caux naaiv dauh ba'gi yungh dorn daaih. You see, that picture is the promise. This is God's plan for the whole spiritual family, every single tribe and nation. So we have Mien, we have Lao, we have 17,000 different languages. So one day, every language will be represented in heaven. Naaiv se Tin-Hungh nyei fangx bun taux mbuo mangc taux orqc. Mbuo buatc taux gorngv mv gunv gorngv mbuo Iu-Mienh fai Janx-Lauv fai haaix fingx mienh gorngv naaiv maaih 17,000 nyungc waac mienh orqc. Liuz nor wuov nzunc hnoi naaic mbuo ziex fingx mienh, Tin-Hungh bun mbuo buatc taux fangx gorngv nqa'haav hingv yietc zungv fingx-fingx nyungc-nyungc waac nyei mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien buoqc zaangc Tin-Hungh. And this is the words that Jesus gave to his disciples before Jesus went up to heaven. He gave them these words. He said, "Wait in Jerusalem." Yesu orqc, ninh ndaangc Yesu aengx nzuonx tin-dorngh orqc, ninh paaiv ninh nyei waac bun ninh nyei gong-zoh mbuo, ninh gorngv, "Zuov jienv yiem wuov Ye^lu^saa^lem Zingh." So Jesus gave us a pattern of how to see the whole world filled with God's glory. He said, "First, wait in Jerusalem," in Acts 1:8. Ninh gorngv Yesu ninh gorngv taux mbuo gorngv, mbuo hnangv nor mbuox yietc zungv mienh orqc daaih sienx kaux ninh. Ninh gorngv, "Zuov jienv yiem wuov Ye^lu^saa^lem Zingh" orqc. Ninh paaiv nyei waac yiem wuov Gong-Zoh Sou da'yietv zaang da'betv yiemc wuov. And he says, "You'll receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses." Ninh gorngv, "Mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem meih mbuo nyei sin wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv." So in Jerusalem, in Judea, Samaria, and to the ends of the earth. Duqv Singx Lingh qaqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh gormx Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv, aengx mingh jomc lungh ndiev tengx ninh zoux zorng-zengx. Okay, so God wants us to declare His glory, to be His image bearers in our own local areas and around the nations, as Tan said earlier. Tin-Hungh orqc, ninh oix mbuo orqc zoux ninh nyei zorng-zengx weic zuqc mbuo maaih ninh nyei fangx zeiv orqc, yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic laangz fai mbuo buonv-deic mungv, buonv-deic laangz jiez gorn hnangv nor, liuz mingh gormx lungh ndiev. So we're going to look at three areas very briefly: Jerusalem, Judea, Samaria, and the ends of the earth. Okay? Mbuo mangc buo kang orqc, mbuo mangc taux Ye^lu^saa^lem Zingh, mingh taux Yu^ndie Saengv caux Saa^maa^lie Saengv orqc, aengx liuz mingh gormx lungh ndiev. Mv deix buo kang naaiv hnangv nor zuqc taux mbuo ganh nyei maengc. Jesus is starting in Jerusalem. Yesu gorngv jiez gorn yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. You will receive power, and that word in Greek is dunamis. Okay, that word in Greek, the original word is dunamis, like dynamite, power, explosion. Tin-Hungh gorngv meih duqv Singx Lingh nyei qaqv orqc. Singx Lingh qaqv naaic hnangv wuov mbuo buatc taux ga'naaiv mbeux, domh mbeux, qaqv mbeux, mbuo buatc taux mv nyungc ga'naaiv mbeux naaic mbuo buatc hnangv daanc mbeux nyei, mbuo mborqv jaax mbuo buatc haaix nyungc daanc mbeux wuov nyungc qaqv wuov hnangv nor. So number one, it's uncontrolled. Only the Holy Spirit can do the work. Mbuo hiuv duqv gorngv kungx Singx Lingh orqc, gunv jienv haih zoux Singx Lingh nyei gong. And number two, he talks about being witnesses, right? A witness in the word, in the Greek, it comes from martus, which is martyr. It means to die for Christ. Zoux zorng-zengx naaic, yiem Janx-Gikc waac naaic maaih leiz gorngv zuqc daic naaic nyei, zuqc daic weic Tin-Hungh. See, a witness, they testify, they talk about what they've seen, what they've heard, and what they've experienced. Zoux zorng-zengx mienh naaic, ninh mbuo zoux zorng-zengx taux ninh mbuo m'zing buatc nyei, ninh mbuo m'normh haiz nyei, ninh mbuo duqv seix jiex mueiz nyei. And so here were these groups of disciples, 120 men and women, go to Jerusalem, but they were not from Jerusalem, okay? These men were from Galilee. Liuz mbuo buatc mv deix maaih 120 laanh mienh naaiv, ninh mv zeiz yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh, mv baac ninh yiem Gaa^li^li Saengv nyei mienh lorqc, mv baac ninh mbuo zuqc mingh wuov gapv zunv. So Galilee is a small little town, almost like a village, like a ban. So basically, Jerusalem is like New York City, and Galilee is like ຊົນນະບົດ, ບ້ານນອກ, the rural hillbilly area. Mbuo buatc taux heuc mingh Ye^lu^saa^lem Zingh naaic, Ye^lu^saa^lem Zingh naaic domh mungv orqc. Mv baac ninh mbuo yiem mv deix mienh naaic, ninh yiem Gaa^li^li Saengv nyei mienh naaic, Gaa^li^li naaic buatc wuov lomc zaangc nyei mienh, mbong zaangc nyei mienh, wuov mienh jomc mienh fai gorngv mienh yiem wuov lomc zaangc nyei mienh wuov nyungc eix leiz. So why did Jesus tell them to go to the big city and not start in their own home? Right? Two reasons. Zoux haaix nyungc Yesu mbuox ninh mbuo mingh wuov domh mungv, mv baac mv zeiz yiem ninh mbuo laangh dorn? Maaih i diuc jauv. Number one, because Jesus promised that the blessing would start in Jerusalem and go to the nations. Da'yietv nyungc orqc, Yesu laengz jienv gorngv Tin-Hungh nyei fuqv njiec taux naaic, njiec taux yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh gormx lungh ndiev. And number two, God wanted many people to hear the gospel. Jerusalem, there were many nations from all around the world coming to Jerusalem. So God wanted many people to hear the gospel, many nations. Weic zuqc Tin-Hungh oix lungh ndiev mienh orqc, ziex fingx mienh haiz kuv fienx. Ye^lu^saa^lem Zingh naaic maaih ziex fingx mienh mingh mv norm mungv orqc, mv norm dorngx. So wherever you are, the hardest place is sometimes the immediate family. That's maybe the hardest place to start. Mingh mbuox mienh taux kuv fienx naaic, mv gunv gorngv meih mbuo yiem haaix ndau oc, aqc jiex mingh mbuox mienh taux kuv fienx naaic, yiem mbuo ganh nyei biauv zong mienh. See, this is our family, our picture of our family. Mbuo buatc taux ninh mbuo nyei fangx oc. We want to be a witness and declare His glory when we wake up in the morning and we have a good attitude. Ninh mbuo nyei hmuangv doic, ninh gorngv ninh mbuo mouz deic gorngv ninh mbuo oix mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei njang-laangc. Ninh mbuo jiez sin daaih, ninh mbuo oix maaih longx nyei juoqc setv fiem-fingx yiem ninh mbuo hmuangv doic. Right? It's really hard to be patient, to be kind with our own family many times. Gorngv bun mbuo ganh hmuangv doic naaic, mbuo suonc hnyouv nyei, mbuo horpc norqc nyei, horpc fim dongh eix yiem mbuo hmuangv doic naaic, aqc nyei oc, zeiz nyei fai? Sometimes the hardest person to share the gospel with is your family, your father, your mother, brother, sister, cousin. Why? Because they don't listen to you. Zoux haaix nyungc oc, nzunc baav naaic aqc jiex mbuox mienh taux kuv fienx naaic, mbuo ganh nyei hmuangv doic oc, mbuox mbuo die, mbuo nyei maa, mbuo nyei gorx, mbuo nyei youz, mbuo muoc fai oc, fai mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun, mbuo faqv fai oc, weic zuqc haaix nyungc oc, camv nyei mbuo ganh hmuangv doic mv muangx mbuo. And so together as a family, we've been overseas now for 16 years. Our kids were born overseas, and we try to live and declare God's glory together as a whole family. Ninh mbuo hmuangv doic oc, mingh taux wuov zoux haengh douh gong duqv 16 hnyangx aqv oc. Liuz ninh mbuo ganh hmuangv doic oc, ninh mbuo nyei mouz deic se gorngv ninh mbuo oix ziangh weic bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc, oix mbuox mienh taux Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc. And Tan said, we've lived in Malaysia, Thailand, Laos, America, so we don't have a home. But God says, wherever you are in the world, you are to be a light to those around you. Ninh mbuo mv maaih biauv oc, ninh mbuo yiem caamx Malaysia, yiem caamx Taiv-Guoqv, yiem caamx Laauh Guoqv, yiem caamx Meiv-Guoqv deic-bung. Ninh mbuo mv maaih biauv yiem, mv maaih biauv yiem dingc, mv baac ninh mbuo hiuv duqv yietc nyungc gorngv Tin-Hungh mbuox ninh mbuo gorngv, mv gunv mbuo yiem haaix oc, mbuo zuqc zoux dang, mbuo zuqc zoux nzauv bun taux dongh mbuo nyei ga'hlen nyei laangz zong mienh. And from Jerusalem, sometimes you have to cross a barrier. Sometimes it's cultural or language. So this next picture, this is your extended family. Nzunc baav oc, yie nor laaic gorngv mbuo mbuox taux mbuo nyei Ye^lu^saa^lem Zingh liuz, mbuo mbuox taux Saa^maa^lie Janx oc, naaic maaih mbu'ndongx naaic nqaeqv jienv oc, weic zuqc fingx yaac mv fih hnangv, mienh yaac mv fih hnangv mi'aqv, mbuo zuqc cuotv ganh fingx mienh. So together with our brother and sister, their names are Noi and Melina. Liuz ninh mbuo maaih yietc, caux ninh mbuo zoux juangc gong zoux mienh, maaih wuov dauh Noi caux Melina naaiv oc. We began to study the scriptures together, and we began to cross those barriers and share the gospel with others who were different. Liuz ninh mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou, juangc jienv mbuox mienh taux Tin-Hungh kuv fienx, mv baac dongh ganh fingx mienh wuov deix. Go back two photos to the map. Mbuo buatc taux map wuov, buatc mangc taux wuov ninh zei linh wuov. One more photo, go back one more. So in the last just 2 years alone, God has allowed us to see the gospel spread to hundreds of villages and thousands of baptisms. Ninh jiex daaih naaiv deix 2 hnyangx nor, ninh mbuo buatc oc, ziex baeqv norm jiu-baang aengx siang-jiez gorn cuotv daaih, liuz maaih ziex cin mienh ziemx wuom nyei leiz. And so it always came with a high price, a high cost. Maaih mienh sienx Tin-Hungh naaic oc, jaax-zinh gengh jaaix haic. So as you began to love your family, you began to love other people, and they love other people. That's called discipleship. Mbuo buatc oc, meih jiez gorn oc, mbuo ganh hmuangv doic jiez gorn oc, hnamv Tin-Hungh, liuz mbuo nyei hmuangv doic hnamv mienh, liuz mienh aengx hnamv mienh oc, naaic se waac gorngv hiuv benx ceix sai-gorx dongh naaic aqv. And so our family loved on Noi and Melina, and they began to raise up other leaders. See these pictures here. Liuz mbuo buatc taux ninh mbuo hmuangv doic jiez gorn caux mv deix i, caux Noi caux Melina mbuo oc, jiez gorn hnamv ninh mbuo, caux ninh mbuo juangc jienv gong zoux, liuz ninh mbuo aengx caux jienv juangc jienv mbuox ganh deix mienh taux Tin-Hungh kuv fienx. And so our Jerusalem was our family, but our Judea and Samaria were different tribal groups, different language groups, and we began to teach them and help them obey Jesus. Ninh mbuo nyei Ye^lu^saa^lem Zingh se ninh mbuo ganh hmuangv doic oc, mv baac Saa^maa^lie Janx naaic ganh fingx mienh. Liuz ninh mbuo jiez gorn aengx njaaux taux ganh fingx mienh, mbuox ninh mbuo hnangv nor hiuv Tin-Hungh, hnangv nor hnamv Tin-Hungh, hnangv nor ei Tin-Hungh. And one brother we met was Brother C. You can see us studying the Bible, sharing the gospel. Here's him baptizing. Ninh mbuo buatc taux oc, yietc dauh, maaih dauh, yietc dauh Janx gorx nor, ninh mbuo heuc Janx Sic nor. And he was told many times by the police and by the local villagers, he said, "Stop sharing the gospel, stop starting churches." Liuz ninh mbuo hungh jaa caux ninh mbuo jien fouv gorngv mbuox, mv dungx mingh mbuox mienh taux kuv fienx, mv dungx nyei lorz laic, mv dungx jiez gorn jiu-baang, mv dungx liepc jiu-baang, mv dungx mingh mbuox mienh taux kuv fienx. And so one day he was supposed to come to a training and he never came. We said, "Hey, where is C?" And we went to go look for him. Maybe he was in the jungle or maybe his motorbike ran off the road. Keep going, pictures. Maaih hnoi nor ninh mbuo horpc zuqc nor ninh mbuo daaih taux hoqc sou nyei, mv baac mv buatc ninh mbuo oc. Liuz ninh gorngv, Hei, mv buatc wuov dauh gorx-sic mi'aqv oc. Da'baav ninh nyei cieqv ndortc king fai ni, da'faanh ninh maaih haaix nyungc sic fai ni, mv buatc ninh daaih hoqc ni. We called his family. He has eight kids and his wife. "Hey, have you seen him?" And his wife said, "Oh, he left this morning." Ninh mbuo heuc ninh auv gorngv, Ei, meih nyei nqox daaih hoqc Ging-Sou nyei fai oc? Ninh gorngv, O, ninh mingh hoqc mi'aqv, a'ndorm mingh mi'aqv. And 3 days later, we found his body in the jungle. He was taken and he was killed and he was beaten and stabbed for his faith. Liuz buo hnoi ninh lorz buatc ninh sin oc. Mv daan gorngv ninh zuqc mborqv, zuqc nzopv fai oc, weic zuqc ninh sienx kaux Tin-Hungh, ninh zuqc daic. And that word that Jesus said in Acts 1:8, it says, "Witness." Yiem wuov Gong-Zoh sou da'yietv zaang da'betv yiemc wuov, ninh gorngv taux zoux zorng-zengx nor wuov. It says, "You have to be like that seed that falls on the ground. And when that seed dies, then it bears fruit." That's what Jesus said. Ninh gorngv taux hnangv yietc norm nyim nor wuov, nyim zuangx jiex ndau mi'aqv oc nor, nyim se haih guqc nyaah nor. In John 12:24, Jesus said, "Unless it dies." Yiem Yo^han Sou oc, ninh gorngv cuotv liuz nyim oix zuqc njiec mingh. And so here was a brother who had eight kids. He was humble. He didn't hurt anyone. All he wanted to do was be a witness and help people know about the God who loved them and created them. That's all. Wuov dauh janx-gorx nor, ninh maaih hietc dauh fu'jueiv aqv. Liuz ninh nyei gong naaic ninh oix mbuox mienh gorngv taux Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih, Tin-Hungh maaih mouz deic bun ninh mbuo nyei, oix bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ninh nyei mouz deic hnangv nor hnangv. Jesus said, "You will receive power to do what you can't do, but you must also give and die." Yesu gorngv, meih oix duqv Singx Lingh nyei qaqv daaih bun meih zoux dongh meih mv haih zoux nyei. Mv baac Yesu aengx gorngv, mbuo oix zuqc zoux ninh zorng-zengx, meih oix zuqc daic. But I believe that C, when he was being tortured by the secret police, I believe he gave only one answer. Ninh sienx gorngv wuov dauh janx-gorx C nor, zuqc duqv hungh jaa zeix ninh nyei ziangh hoc, ninh dau yietc joux waac ninh mbuo. His answer was Jesus. It was because of Jesus. It was because Jesus changed my life that I share. That's the only reason why. Weic zuqc Yesu yienc nyei maengc liuz, yie se daaih mbuox mienh taux Yesu. So it's difficult to give and to love our Jerusalem, our family, right? Sometimes it's hard. Gengh aqc nyei oc, bun mbuo hnamv dongh wuov Ye^lu^saa^lem Zingh fai gorngv mbuo ganh nyei hmuangv doic nyei mienh. Sometimes it's hard to love our Judea and Samaria. You remember the Jews and the Samaritans, they hated each other. It's very hard to love our enemies. Gengh aqc nyei oc, weic zuqc Saa^maa^lie Janx fai oc, Yu^ndie Saa^maa^lie Janx naaic, gengh aqc duqv bun wuov Janx-Iu hnamv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo naaic, ninh mbuo mv oix doic oc, ninh mbuo nzorng doic nyei. Aqc hnamv bun mbuo, aqc duqv bun mbuo hnamv mbuo nyei win-wangv, aqc duqv mbuo hnamv ganh fingx mienh. See, Brother C, he gave his life for his enemies. Wuov dauh janx-gorx C naaic, ninh siev ninh nyei maengc weic ninh nyei win-wangv. And Jesus promised, he said, "And this gospel will be a testimony to all nations," meaning to the ends of the earth. Yesu ninh laengz jienv yiem naaiv Gong-Zoh sou naaiv ninh gorngv, kuv fienx oc, mv daan gorngv yiem naaiv, mv baac oix mingh gormx lungh ndiev. So Brother C and Noi and hundreds of people, I've trained hundreds, maybe thousands of people. Ninh gorngv mv daan gorngv Noi fai C oc, mv baac ninh duqv njaaux ziex baeqv ziex cin dauh mienh. See, they remember this verse in Acts 1:8, and they remember that there are still millions of people all around the world who do not have access to the gospel. Ninh mbuo jangx duqv yiemc Ging-Sou, Gong-Zoh sou naaiv, da'yietv zaang da'betv yiemc naaiv, ninh mbuo hiuv duqv gorngv maaih mienh camv gorx corc mv gaengh haiz jiex kuv fienx. We just got back to America 6 months ago. The 7-Eleven is so big, There's so many Lao and Thai restaurants too. So good. Ninh gorngv ninh mbuo kov nzuonx Meiv Guoqv deic-bung duqv 6 hlaax nyeic hnangv oc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv mbuo buatc oc, maaih ziex nyungc, hnangv gorngv poux fai ziex nyungc lai-hnaangx fai kuv gorx camv gorx. We get so excited because we can get khau niaux and sai oc and sai gork, and we can get all these good food in any city in America. We have access to all these good things. It's so exciting. Ninh gorngv taux Meiv Guoqv deic-bung daaih oix nyanc haaix nyungc baac hnaangx zaang fai poux fai poux naaic haaix norm mungv baac maaih nyungc ga'naaiv poux maaic deix ga'naaiv. Even down here in Redding or every city, there's access to the Word of God. There's access to a church. One, probably you'll run into a Christian 100% of the day. So you will run into a person who follows Jesus. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, mbuo mingh taux haaix norm dorngx baac, haaix norm laangz baac, maaih jiu-baang guanh nyei. Mingh taux haaix norm dorngx mbuo buangh zuqc zaih dangh nziouv zanc mbuo buangh zuqc deix sienx Yesu mienh nyei, weic zuqc maaih mienh camv gorx, maaih qangx camv gorx mv fungc aqv. So there's still 7 billion people on the planet, and more than half, they will never meet a Christian in their whole life. They will never hear the word. They will never run into a church their whole life. Yiem naaiv lungh ndiev oc, maaih 7 billion mienh. Liuz nor wuov nzunc hnoi naaic, ih nor naaic hnangv nor nor, maaih camv gorx yietc buonc naaic, ninh mbuo daaih mv haiz jiex Tin-Hungh kuv fienx, ninh mbuo yaac mv buangh jiex mienh sienx Yesu mienh, ninh mbuo yaac mv buangh jiex gorngv maaih norm dorngx dongh ninh mbuo buoqc zaangc nyei dorngx. We're supposed to be witnesses here, but we're always supposed to be witnesses in all places at all times. Mbuo oix zuqc zoux zorng-zengx yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic hmuangv doic oc. Mv baac zien-zien yiem mbuo nyei laangz oc, mv baac mbuo horpc zuqc benx nyei zorng-zengx zanc-zanc bun taux lungh ndiev mienh. So the question is, it's impossible to see our families and the nations change. It's impossible without the Holy Spirit's power. Yietc nyungc se aqc duqv haic cuotv liuz Singx Lingh nyei qaqv, Singx Lingh zoux nyei gong naaic, aqc duqv bun mbuo buatc taux gorngv mbuo ganh gorqv-zeic maengc fai mbuo hmuangv doic maengc hnangv haaix yienc fai gorngv hnangv haaix zoux haih mingh mbuox mienh taux kuv fienx, weic zuqc lungh ndiev naaic jangv lungh ndiev mienh camv. And sometimes we're so focused, right, on ourselves, maybe our health or our finances or our kids or our education, all those things, they're all good things. Maaih camv nyei oc, maaih ziex nyungc dangv jienv mbuo nzunc baav naaic, mbuo hnamv taux mbuo ganh gorqv-zeic maengc, hnamv taux mbuo doqc nyei sou fai mbuo ganh zinh nyaanh jauv, mbuo zoux nyei gong fai maaih ziex nyungc mbuo hmuangv doic jauv, mbuo hnamv taux naaiv deix zungv naaiv nongx nyei lorqc, mv baac hnamv taux naaiv deix naaiv maaih camv nyei dangv jienv mbuo oc, bun mbuo oc piatv dongh Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei, mbuox mienh taux kuv fienx gormx lungh ndiev nyei. But we're trusting in our own power, right? Our own ability and not the Holy Spirit to transform our family, our health, all those areas. Maaih camv naaic mbuo piatv naaic weic zuqc mbuo bangc kaux mbuo ganh nyei qaqv, mbuo ganh banh zeic. Mbuo mv bangc kaux Singx Lingh zoux nyei gong, haaix nor yienc mbuo nyei hmuangv doic, yienc dongh mbuo ga'hlen nyei mienh, yienc dongh sienx Tin-Hungh mienh gormx lungh ndiev naaic. And the second thing is, are we being a witness? Are we testifying to our friends, to our family, at work, at school, like in our own neighborhoods? Da'nyeic nyungc mbuo naaic taux mbuo zoux zorng-zengx oc, bun taux mbuo ganh hmuangv doic, mbuo nyei haih nziaauc doic, la'gaeng doic, zoux gong doic, fai dongh mbuo laangz zong doic, dongh mbuo buangh zuqc nyei mienh. What sacrifices are we making? See, when you plant the seed, what you receive is how much you plant. If you plant many seeds, you'll see fruit. If you plant little seed, you'll see no fruit. Ninh gorngv naaic gaax mbuo siev nyei hnangv nor, hnangv mbuo zuangx ga'naaiv nor wuov, mbuo zuangx nyim camv nyei nor, mbuo yaac haih siou duqv gaengh zuangx camv nyei. Mbuo zuangx mv dien nyim hnangv nor, yaac haih siou duqv mv dien gaengh zuangx hnangv. Weic zuqc mbuo mv siev camv nyei zuangx. So our role as the church is to be a witness to every nation, every tribe, every language here in Redding and to the nations. Mbuo nyei mouz deic gorngv mbuo nyei sienx Tin-Hungh mienh mouz deic naaic, mbuo oix zuqc zoux ninh zorng-zengx oc, yiem mbuo ganh nyei buonv-deic laangz, yaac oix zuqc zorng-zengx gormx lungh ndiev. So we're so grateful for you as a family, for mom and dad cooking for us, and that just shows how much they love us and you love us. Ninh gengh laengz zingh haic mbuo jiu-baang hmuangv doic, yaac laengz zingh haic ninh nyei die ninh maa mbuo oc, ninh mbuo nzuonx daaih zouv hnaangx bun ninh mbuo, mbuo jiu-baang zouv hnaangx bun ninh mbuo naaic, biux mengh gorngv mbuo hnamv ninh mbuo oc. Liuz nor ninh mbuo gengh laengz zingh haic naaic. Yeah, we're so thankful for you and for Tan and for Kelly, everyone for praying and for giving, and that's one way for us to be part of mission. Yaac laengz zingh mv daan gorngv mbuo nyei jiu-baang, mbuo hmuangv doic tengx ninh mbuo daux gaux, mbuo yaac tengx jienv ninh mbuo zinh nyaanh nyei jauv, liuz maaih buonc caux jienv ninh mbuo juangc gong zoux. So some of us are meant to pray, some of us are meant to send, right? To send and to talk about missions and talk about the nations. Maaih deix oc, yiem jiu-baang naaic mbuo mv zeiz gorngv dauh dauh mienh haih mingh zoux haengh douh gong, mv baac maaih deix haih daux gaux, maaih deix haih fungx, maaih deix haih mingh. And some of us are meant to actually go. What does it mean to go? Maybe it's New York, or maybe it's Los Angeles, or maybe it's Houston, Texas. Maaih deix Tin-Hungh gorngv heuc mbuo mingh oc, mingh haaix oc, mingh dongh deix ninh saauv deix nor, mingh ziex norm domh, ninh gorngv deix domh mbuox nor, mv gunv gorngv deix domh mbuox ziex norm mungv naaic, benx mbuo Meiv Guoqv deic-bung mbuox gorngv benx mungv waaic oc, mbuo zungv gamh nziex maiv doic mingh wuov nyungc wuov. Hnangv nor mingh taux naaiv lungh muonz zanc zungv maiv doic cuotv jauv, fai lungh hnoi zanc zungv maiv doic cuotv jauv oc, mingh taux ndau cuotv jauv janx zungv haih hoic meih nyei nyungc. See, there are lost people everywhere, but not everywhere has the resources, the spiritual resources. So look at this next map. Ninh gorngv lungh ndiev mienh aeqv, camv gorqv maaih mienh dingx laaih mienh. Mv baac mv zeiz norm-norm dorngx dingx laaih mienh aeqv, maaih mienh yiem wuov zoux gong. Da'hnangv mbuo mienh waac gorngv lorqc, gengh zuangx gengh camv gorqv, mv baac gong mienh gengh zoqc gorngv nyungc. Brother C is one story, but there are thousands of people every single day who are dying for their faith, who are suffering for their faith. But every single day, we're seeing thousands and thousands of baptisms all around the world. Hnangv ninh gorngv dauh janx-gorx Six naaic nduqc dauh mienh hnangv oc, yiem ninh maengc, yiem Tin-Hungh zoux nyei gong yiem ninh maengc nduqc dauh hnangv, mv baac lungh ndiev naaic zanc-zanc oc, buangv nzengc lungh ndiev mienh. Maaih mienh hnoi-hnoi daic weic Ziouv nyei mbuox, maaih mienh hnoi-hnoi siouc kouv weic Ziouv nyei mbuox, yaac maaih mienh hnoi-hnoi mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei kuv fienx fih hnangv nyei. Next one, slide, please. And even in America, we're seeing people do the same thing that Brother C did. They're sharing the gospel, they are reaching their family, and they're starting simple churches, even in homes. Yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo yaac buatc hnangv nor, jiez gorn buatc oc, mienh hnangv mv dauh janx-gorx Six nor, jiez gorn sienx Tin-Hungh daaih, liuz mbuox ninh ganh nyei hmuangv doic, biauv zong mienh sienx Tin-Hungh, mbuox ninh haih nziaauc doic daaih, juangc jienv gapv zunv yiem biauv, juangc jienv hoqc Ging-Sou la'haaix. Growing the church, it's not growing bigger, but it's growing more churches. It's like having babies, right? When you have a baby, you reproduce. You have many, many babies, you multiply. And so that's what the Bible is talking about. We want to see many, many churches all throughout the U.S. and around the world. Ninh mbuo nyei mauv, ninh mbuo mouz deic se oix buatc maaih jiu-baang camv jienv faaux, sienx Yesu mienh camv faaux. Mv zeiz gorngv camv weic zuqc mienh laanh camv hnangv, mv baac hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor nyei, mbuo maaih dauh aengx maaih dauh, maaih norm jiu-baang aengx maaih norm jiu-baang, maaih mienh camv, camv jienv faaux, benx jiu-baang hnangv nor, juangc jienv hoqc Tin-Hungh nyei waac, juangc jienv hlo yiem Tin-Hungh, hlo yiem sienx fim hnangv nor. So God is calling all of us to sacrifice, and we do that by praying, sending, or going. Tin-Hungh heuc mbuo mouz laanh mienh oc, siev jienv yiem mbuo nyei maengc gan jienv ninh mingh oc. Mv daan gorngv mbuo daux gaux fai mbuo fungx fai mbuo ganh mingh fai oc. And so for our family, the kids are in school for 1 year in San Diego. Ninh mbuo nyei ganh hmuangv doic ih hnyangx oc, ninh mbuo fu'jueiv duqv zoux sou yietc hnyangx yiem ndiev San Diego. And we're still going to follow Acts 1:8, which says God wants us to be a witness in our Jerusalem, Judea, and Samaria. And so after 1 year, we still don't know where we're going to be. Ninh gorngv ninh mbuo naaiv hoc ninh mbuo yiem wuov San Diego yietc hnyangx. Yiem wuov San Diego ninh mbuo daaih ei jienv Tin-Hungh waac gorngv ninh mbuo zuqc zoux zorng-zengx yiem naaic ninh mbuo laangz oc, ninh mbuo nyei hmuangv doic, yiem ninh mbuo laangz, yiem gormx lungh ndiev. Liuz cuotv liuz norm hnyangx liuz nor, ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv dingc gorngv ninh mbuo aengx mingh haaix ndau, haaix norm dorngx zoux Tin-Hungh gong. So whatever that means, that means we want to see God's power transform our life, transform the lives of the people around us, and we want to be witnesses to the gospel wherever we go. Weic zuqc ninh gorngv mv daan hnangv, ninh gorngv ninh mbuo oix benx hnangv gorngv zoux zorng-zengx, mv gunv gorngv ninh mbuo yiem haaix norm dorngx, ninh mbuo mingh haaix norm dorngx fai ninh mbuo buatc Tin-Hungh zoux nyei gong yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem ninh mbuo hmuangv doic nyei maengc, yiem ninh mbuo haih nziaauc doic nyei maengc, yiem dongh ninh mbuo ga'hlen nyei maengc, yiem gormx lungh ndiev. So remember that we love you, and God loves you so much more, and He wants you to trust in His power, and He wants you to be His witnesses. Oix mbuo jangx jienv gorngv ninh mbuo hnamv mbuo nyei, mv baac Tin-Hungh gauh hnamv mbuo oc. Tin-Hungh oix longc mbuo, Tin-Hungh nyei qaqv oc, Singx Lingh nyei qaqv oix zoux gong yiem mbuo nyei maengc, yienc meih mbuo, liuz yienc dorh yiem mbuo ga'hlen nyei mienh. Because this is the picture. Whether or not you choose to obey, this is what's going to happen, this revelation. This is the end. Ninh gorngv naaiv naaic fangx oc, naaiv nqa'haav laai fangx nyei, yietc zungv dongh setv mueiz naaiv lungh ndiev nyei fangx naaic, hnangv nor yiem Laauc Yaangh Sou naaiv. The global family, we're all going to be worshiping God from every nation, tribe, people, and language. And the focus, the attention is going to be on God. Yietc zungv oc, mv gunv gorngv lungh ndiev mienh, haaix nyungc mienh, haaix nyungc fingx, haaix nyungc waac yietc zungv mangc dingc orqc, buoqc zaangc Tin-Hungh. So I'm going to pray for us and ask for God's power to guide all of us. Liuz mbuo juangc jienv daux gaux, tov Tin-Hungh nyei qaqv orqc, goux mbuo, dorh mbuo. Okay, let's pray. Father, we thank you for your glory. We ask, Lord, that you would help us to hear from your Holy Spirit and to trust in your word. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en. Zaangc Diex, bun yie mbuo ziangh zoux nyei nyungc bun meih mbuo duqv njang-laangc, bun yie mbuo nyei maengc yaac haih duqv meih nyei qaqv zoux gong tong taux yie mbuo nyei maengc. And help us to obey what you say together as a family in Christ. Bun yie mbuo yietc zungv muangx meih nyei waac hnangv hmuangv doic nor, hnangv jiu-baang nyei hmuangv doic, juangc jienv muangx meih nyei waac, ei meih nyei waac. We thank you that you love our family, that you died for your church. Yie mbuo laengz zingh meih hnamv meih nyei hmuangv doic, meih yaac daic weic meih nyei jiu-baang. And that your plan is to use your church, God, to extend your glory amongst every people and every place on earth. Yaac laengz zingh meih bun qangx yaac meih longc yie mbuo zoux meih nyei bou, zoux zorng-zengx gormx lungh ndiev. So God, I thank you for our brothers and sisters, moms and dads, all the Pinong, and pray that you would just give them good health, you would protect their minds, and you would protect their hearts. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, tov meih goux jienv yie mbuo jiu-baang hmuangv doic, yie mbuo ganh hmuangv doic, bun yie mbuo maaih mv daan gorngv goux jienv yie mbuo hnamv nyei sic, zoux yie mbuo zoux nyei sic. And God, I pray that you would help us to love you, love others, and to make disciples. Bun yie mbuo haih hnamv meih yaac haih hnamv mienh, bun yie mbuo haih zoux meih nyei sai-gorx. And all these things, God, we trust, we pray in Jesus' name. Amen. Yie mbuo daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Buangh jiex nyei muonz, siex cingx wuov muonz, zueih haic nyei hec, siou jiem njang, beiv nyei njang-laangc aengx buangh lungh ndiev, yietc zungv nyei yungz njormh nzengc. Kuv muangx nyei jiex yiem fin-mienh daaih, lungh ndiev maanc mienh zipv kuv fienx, yietc zungv fin-mienh gapv jienv baaux nzung, orn-lorqc a'hneiv haic nyei. Mbuo horngh nyei jangx ziux hnangv mba'horngh, yietc zanc cuotv daaih gengh zueih haic. Ninh nyei njang-laangc gengh maiv lamh deix, aengx taux yiem hmuangv nyei zuiz-mienh. Wuov deix fin-mienh gorngv naaiv kuv fienx, yiem wuov lungh daaih gorngv mbuox mbuo, gorngv maaih dauh hungh jiex daaih cuotv seix, tengx lungh ndiev mienh nyei zuiz. Fin-mienh yietc zungv baaux nzung ceng Ziouv, gengh kuv muangx haic buangh lungh ndiev. Dangh jiex nyei Ziouv duqv nzengc njang-laangc, lungh ndiev maanc mienh maaih baengh orn. Mbuo lomh nzoih daaih juangc jienv baaux nzung, orn-lorqc a'hneiv buangh nzengc mienh. Nanv cingx youh nzauh Ziouv duqv mietc nzengc, za'gengh orn-lorqc baaux nzung.